الحمد لله رب العالمين وصلى الله على سيدنا ونبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا أما بعد بعد المسلمون نألة لا سبحانه وتعالى أن إنك صلى الله عليه وآله وسلم mbe mbadin misilumo misilanin ayatara ko karantabalañim misilmiya kaca ka futitema bali be konton nam bali djayila mbe ala danila alama ala tallayem be bulala mantaben jogol kono mili bala arjana ba ketala wo bekolatolinbadiŋolu na kaca kerekerta min kama wa la ketam badim mamin be spaine banko kan tembo min naa kañi ñinin karanta ba bolu fasy a asi kaca jako bondi ñaato katun koako baadin jamalebe je mi ya lon ko tumando baato imalon jako ka bo ña aaofooma ñana tara musilimo bulu asi jako oa a toña kacanen keta jakola ja mialonka asiyata sinña kilint bari basitala kacai ambita kakunta sutiyandin jan tembo minna, jakola la makamu la kuma ya yi musulmiya dino kano, katun musulmiya, komin kila sallallahu alihi wa alihi wa sallam aya fanyamin ala saibe ba min keta? Abdullahi ibn Umar radiyallahu anhumma, Tembo minna, aka kila mu sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ya alla ilaha illa Allah. wa anna Muhammadan Rasulullah wa’iƙa misala wa’i ta’i zaka al-hadith. Abdullah ibn Umar, akwai kila ku sallallahu alayhi wa wa’alihi wa sallam, akwai islamobilorin tunkur lulukan, walim kasaidu ya ku tonya batu mansa mansa ta fi ala, aninka kasaida ya ku Muhammadu sallallahu arihi wa’alihi wa Ki anin aninka salolondi di aninka jakodi. wata tilmi tun kun sabon musulmi a dino kano, andu dun jakobon bari yam, yankan katolimatu miyalon ko ni mo tuba kano, na fi da baka alkiya yankan buka jakobon di yankan katolimaiton ka warata. Bari, wala kuntakin makanin Al ولا تنعكم مثل ملوكناك. كبروا من نبيكم عند ليتولى للإيمان ألا يا أيها الذين آمنوا، إن كثيراً من الأحبار والرهبان لا يأكلون أموال الناس بالباطل ويصدون عن سبيل الله. ألا كنت والذين يكنزون الذهب والفضة ولا ينفقونها في سبيل الله.

ika molula nafulotae ka domanin bataradiyya kono Andika mulu kale puri kanafuta ala la silo kam kabira botol kono anata jako bondilalla kuwo fa ako walladina yakinizuna aldahaba walfiddata wala yumfikunaha fi sabilillah fabashiruhum be adabin alim molu min ya lon ko ika nafulo kafu ño kan ika ta nafulu ñinola ebe nafulo kafun ño kam itala jako bondinna Kila ku, alatalla ku to fa kila, ko kila ku, ise wande, ko kofen na ta yi alkiya mafi yankan katomin diminta, Allahu akbar, faɗa bi a alim. alihim, ise wanda kila, sallallahu alayhi wa alihi wa alihi aleyhi wasallam, milika banan jako bondi, ise wanda yin na kofen- Wolum Alkiya walum ibelo, nafulo, ta laibai yi mandile ba ke la ran fero te, o ran fero, ala tallako yawma yuhma alayha fi nari jahannam finari biha jibahuhum wa junubuhum ji wa dhuhuruhum wanzu ise, karkulon pas ye mutaye pas ani konolo, ke ali kiyamalum alabina wole yelemandila ake paserlan ti dimbabi madena kono miyalo kete jahannama dimbati ke yankankatini wo nafulo fawola ni i be yankankatina malaikolu safoya ko haha ma kanaztum li anfusikum ñinnemi nafulo taale min mabono al ala alibe jako bondi duniya kono fa ma kuntum taknizun ali taltaka min tal kaamabo bo albika jako bondi ka nafulo kafun kafuño ka be ka jako bondi yankankatole baa konnatola ni misil moy man tuubi ñin kamala walaya na ka jako bondi nafulo kono waajibole maati saim jako ñanta boola ñaadila jakomi nafulundin neti moola soto nafulo kon bare sarotole famo bi je nin aya min moy moye nafulo soto sarto min bije ite itee nafulo soto folo folo min na woley nafulo soto lu min na o nafulo fo naa futata jakoniyo si bono min to jakoniyo ka bondi sumanda o min be woto misilmo be ñantawo lonna nyaadi lonna nyin kodo min soto fo nyin kodo fo futata jakoniyo to le bam faman futaje mbadim misilmoru mobe ñin kela county wala mu tayeta sani wa filalu nyininka Sani ñininka saniwafilal ñininka luwolu nite kodo soto ila kodo soto folo Ta sanin ya ya bitikoto ila Marcel Tomilka sanowa banko-bankokan, yin yininka sano biti loto, gara matansa yi, aka ta kanyan kudogen lila, ita Marcel Tomilka kafa filayen yi, ka faga garama tansei ni lulu bari, nte kisir-kisir laban bin nake, na ta jube ka su nan ka kafa garama tansei ni lulu. iyata sanoñinka garama tamsemi jalleti garama tanse o ni kañanta kodo nankamo min na inataje ko kodo jelle ɓe te bulu misali fe ni koye sano garama tan seyi aɓita kañana bijele koye dola wili kilinne moti ite kodo min bey bulu wo siyata dola wuli kilinti yemin maabo isi ñil non koyiloo dola wili kili min walla min siyatooti jakoo jako dumta jele bari iti jako bondilawolo dula to ibe lamu la fo jaro wo nyon lungo Wo jaro wo nyon lungo benta wato min fe mur karo amanke tibabu karo walemu kalinda min katani nyin karo min kamala sutola kalinda min katani wo karola la wale mur karo ti ka kontro ka wale ibe kata kalindala kalinda mi ya lonko akatani tilola o ketat kristano uh, tibabu la kalinda la tibang Krisan kalinda ban, wala kalinda kotol don ke manke Krisan kalinda ti hani misili la konto mu be ni ya mu yi zuron nankan nanka misili mo konto Membe min bedan alabatu kuolula Wakata wa Wale mor karoti, karo don ka kammala, ta babuwa kafe kalinda min katani kolo kontiro ni wo ite kodo soto lumina woñon wo karomin na ni o karo jaro sita hanibi wo kodo ɓe bulu wilikilimo be te bulu dola wilikilimɓe laari bulu wala min siata woti woto sayi wolum sita kodo min bebe te bulu min bebe soto sotorite bulu han natara wolila karafaajo ɗunte kan biɗe nyanta jako bondila konumño ila karafajo ɗunte kan ibani ibanila nafulo komo be nyokanne O kanyantan tannan kamomin na, N'afuka, San yela na afulo beku kafunyukan, ita ta tata dola wili tannani ni O dola wili tannani ni, abu ibalunan jakomi jang. jan, kalkuleto cika, ya dola wili tannani safi. safe, a four thousand dollars, Niyo safi. safe, ya fa times, coming asidular, ni yau ko times, ya 0.025 zero point zero Zero point zero twenty-five, darb, ni yio times ni, wani idakodi kun wula, min fintita fintita, min fintita, wani mai jakoti, buwata jakoti nan kama wabannin na yadda yi ta wula a nin miskinu wula. Ni na ta tara duwata ba dalas kamar dalas keme dalasitan fenwafen mantarje, fo taransu. Dalasikeme, femma femma fo dalasikeme tala. woto kodo ka boten jako kabotee kawo be kunto suti an komin calculet ɓe mol ol kono ya calculeto farin dula ɓe to ni itela kodo sita saya jakoniyo wa si wo jaaroni wo ñon sita wo ñon kodo be wa bul walla min siyata woti sayi na fulo be kafuño ni niya kafuño ka o tata kañam minna nin ko misali fe wol tata dola wuli tannani a uh, dollars or forty thousand dollars Ebola talia times 0.025 point zero twenty five year result min soto I mean dinel calculator min dila isalebo nanka moluta na fuloto na fulun din yodi fuaro la ani miskinol mbadi ngolu jako kaboten misili mo na jutu la jaka bondola wala jaka bondo wajibu jako Ala talla ko jako kana yuru wandile wala walania tola zaka aka seniyandilaa waran asiyandi alita korsi nafuliñini dula to moolumi yalonko eɓe nafuluñino e banbanta jaka bondola wallahi la lanafulo kabarakale aka barakale ebanbanta jaka bondola ɗola maa fo ka jako bondi kakeni mann komin ala kafo wala tubotileu bil belmanni wal ada dol ka jako bondi kake wasurawte anin ka moolu tora ala ko alkanal a wala jako jako ni ya ka kibir launt kan maulu safako he ka jako bondel. ita ni moli ya fa alhamdulillah bari ita la nga ni wa kela maulu k a yi ko ke jayi ka ka bonde ala ko ke ta dole kela jako nafula barajo bele isa ko ya ayyuhal ladiyan amanu la tubbitulu sadakatukun bil man alikana la jakulu bondi nya be kasaral bulu ka be batar yandi femma tunal be la jakku barajo be tinyala fo munen kawasu anin ka molu tora kebe ntere ka nyin kee nganyin ku kar adha ka tora inen kalola man ni kawasu molu tema ntere ka nyin kee ntere nyin ku kar kee wolema be masibote alima ala tallamisil mo be makoy nyin bundatu mbadi ngulu alinga bake. nyin duniya balo a soni ata nin a ta ra ala bato soni ni do mi ya soni a bulu ban ni ala la man momin fota la amma alala ka ala ya maro ka bula noma duniya balo de ta kunna al kiyamasi balo isa ja la be starien a de bulu mbadi ngulu nyin nemi ala tallaye min soni ya nombulu kala mbadi mala nyin nyin kari وهذا والله تعالى اعلم وصلى الله على نبينا محمد وعلى اله واصحابه وسلم تسليما كثيرا والحمد لله رب العالمين